Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwesi sithivini ngesiXhosa. Zimshubeleke izinto uZoleka guys, emveni kokuba unomfundiso onguDabs Lazarus emxelele into yoba njengokuhambela phezulu kangaka nje uyamazi na uba tata kaSigqibo wamenzani na unina kaSigqibo. So wathi ke awazi ke noba ngenye imini le nto iyawuphuma nawe njengoba nje ubhizi uhambela phezulu, ngoba kaloku uNozamile wabhubha ngendlela engaqondakaliyo. And oyena mntu uyaziyo into yokubhubha kaNozamile nguye utata kaSigqibo, and loo nto iyawumhlupha ubomi bakhe bonke loo nto leyo. So ubethukile ke ngelo xesha uZoleka ke emxelela apho. Waye wabhideka ke wemka ke wabheka endlini, waphinda wazipha wabuya ngoba akakwazi ndihle ukulala. Wabuya wazoyisabela kwakhona le nto ibithethwa ngumama kuye uba ubuthetha ukuthini xa uthi umama wabhubha ngendlela engaqondakaliyo, wena uzama ukuthi utata wabulala umama. Wathi ke omnye andiyale nto uzondixelela yena and ndibhizi mna apha. Bathe besathetha ke baphazanyiswa ke nguAzande obekade eme konini emamele. Then ke baphinda bayeka. Phinde uZoleka wazipha itshansi ngosuku olulandelayo wazombuza khona uba hayi ndicela uthethe le nto ubuyithetha because kaloku funeka le nto uyithethileyo ndikwazi ukuyimela. Wathi omnye ukhe le nto wayithetha uze uyazi into yoba awungomfazi wokwenda. Njengoba wendele apha kwaNgcukana nje funeka uzazi into yoba imela uzayibamba kweli cala ligotywa kulo. So le ndawo ishaphu mayibe lapha esandleni sakho, soze uyithethe lena into ngoba mhla wayithetha lo mzi uyochithwa, uphelile uchithwe nguwe. So uZoleka guys ke unaloo mokamoka ke yoba akazi uba makayithethe kanjani okanye angayithethi ke yonke le nto. But ke uye wa-aphroatsha uMagaba ngefowuni embuza nje ngeento zasemzini uba xa kukhona into emzini evelayo into ekanjena uye kuyi-aphroatshe kanjani. Then uMagaba ke wabesithi yena, yeyi unomfundisi into endiyaziyo uba ukuthanda kakhulu and ke ngoku ungaze uzame neyiphi na indlela ozokwenza into yoba uxabane nomamazala wakho. So bemxelela into ethi ke yonke into oyaziyo yasemzini yakhe ufanayo as umfazi, awuthethi noba yintoni. But now uLazarus ke beyinothise into yoba umkakhe akakho rayithi because sebehleli kwi-meeting notatakhe. uZoleka yena hleli nje engathi ulost, akekho kule meeting, ucinga nale nto. And utata akakwazi nomjonga because ucinga le nto uba umama kaLazarus wabhubha nje kungenxa yakhe and udade yena ngapha uyi-happy akho kwanto itheni. But ke uLazarus ke ngoku le nto naye imhleli iyamtya. Uthi ke ude wambuza kutatakhe into yoba tata, umthetho wakhona umama wabhubha kanjani kwathini. Uthi kodwa utatakhe uvele washifta from imood ebekuyo wakwenye imood, into ekhombisayo into yoba utata ikhona into ayaziyo. Uthi xa esibalisela umamakhe wayengumntu nje o-happy orayithi and yena wayekwazi uthetha kakuhle nomamakhe ngayo yonke into. And umamakhe usweleke uNonceba esandofumana umntana and wayengakufiyela into yoba nje ahlale nabazukulwana bakhe, but wakhawuleza wasweleka. And ukusweleka kwakhe akuqondakali because wayekhe wambona esekhitshini engumntu obonakala uba bekhala and bebekhe baxabana notatakhe, but zange afune ukumxelela uba bebexabana ngantoni. Then uthi bemka ke beyoselebhreyithela i-honeymoon yabo ngenye igem ke kulapho kuthiwa wafunyanwa khona ebhubhile ehotele. And ke ngoku isitori sakhe sinee-question marks. Uyarhalela ke ngoku ukwazi yena uba umthetho wakhona kwenzekani, but uthi hayi uzayilandelela ngoku kwakhe. And ubuhlungu ngale ndlela into yoba uyakhala, akakwazi ukuyinyamezela kungona ibuyayo yonke into kanina. And uZoleka akakwazi ukuyithetha into yoba utatakho uyanukwa kwinto yokubhubha kukamamakho, but uZoleka naye ufa nayo ngolo hlobo loba ke uyamthulisa nje kuphela. Asazi ke nokuZoleka uzawufa nayo oko ngoba kaloku uxelela into yoba uba ngaba ukhe wayithetha le nto uze uyazi uba umzi uchithwe nguwe wakwaNgcukana and le nto iza kujikela kube kude. So yena uzawuhlala enaloo nto. Umbuzeni nawe uba uZoleka uzawuthini, uzawuhlala angama-aphroach nalaa tata because uZoleka akakwazi ukuthula nento. Uzothula kude kube nini okanye bazawuba zii-enemies noNgcukana mvanje, okanye noNgcukana uzawutshintsha indlela amjonga ngayo because kaloku indlela amjonga ngayo uZoleka ungathi ujonga umntu wakhe, uyamthanda uthi umkhumbuza uNozamile kakade. Sazi ke guys noba izawuphelela phi na. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silayikhe, singakhomenta futhi. Bye.